Tahan ya? Boleh mau tahan kan? Boleh. Masih ada 1, 2, 3, 4, 5. Boleh bikin satu kali. Ya bikin mati ya. Tang, ini keras sekali ini. Labut. Pulang juga nak keut. Aduh, sekali Oh iya dan, kita bikin tempat lain. Tuhan Sakit? Oh, lebih sakit. Iya kan memang lebih otot. Oh, ini jedang. Itu nganak 09. Aduh, gimana? Emang nggak masalah itu. Nanti analia. Nanti analia sebentar kalau dia dipisah, hilang dipisah. Tahan tuh. Ini bagaimana? Ini Tadi bagaimana? jangan sakit sekali, soalnya anak Ini? punya anda. Oh, tadi minta ampun lebih sakit.